Isambo zethu ukhona mfana Mjongo sendlini. Nolo mfana Mjongo. Awu, sawubona. Uyaphila mfana Mjongo? Siyaphila Khudla Bachaka. Hawu ichanja ibize. Oh, ndizakalono. Bafana ngibokele. Amanjani? Bafana ngibokele ngayolengo manfuna ukwenzani? Ngisokalweni mina ngayo lengoma. Yabafana ngifuna ukwenzani? Isokalweni. Bafana ngifuna ukwenzani? Isokalweni. Ngayo lengoma ngifuna ukwenzani? Asive isigingci bukhona. Asive Hey. Unjani ubalo? Utheni uITC umfanto zakhe amadoda? Kanti khona ngokufana amadoda. Bambelela umfokazulu. Unjani umfowethu? Yizo kumesandeni. Sicabana nentambo la wenzani lo? Shaya mandibulise qala kumntwana omgquba ndibulise Khudla Bachakazi. Akagudla indlwane ebheme. Hayi. Ewe, gudla indlwane ebheme. Hayi. Ndibuye ndibuliseke ngoku Umvula. Emakhaya ensizweni. Okay. Ndishiye busy lapha ngengoma. Ushiye busy ngengoma. Shiye busy ngengoma. Asibizwa qala nje ndibulise qala insizwa abayibiza ngoba ubambelela siyajika. Amadoda. Andifuni ukuyishona. Yazo ikhona. Izoliphansi kwensizwa. Ifana lika J Japan. Amadoda. Ndibulise bonke likhaya. Ndingayishiya inkunzi ezalwa yimi, inkunzi eBlamani. Inkunzi eBlamani. Wemanje. Ewe. All right. Umuntu abangamaziyo umfo kaMdunge ngubani? Umfo kaMdunge ngumfana wakeNsimangweni. Kunomgobho maphikwa zinyoni pha kulomhlaba ekuthiwa kuke Mbunzini kwaBhaca. Embunzini nani? Umbunzini kwaBhaca. Ndawoni ba? Embunzini ngeSimangweni. Bathi ke Simangweni. Ewe. Duze neColani phaya. Ewe. Awunaweza nje amehlo wawezele phaya phesheya kuthiwa ke eTsheni na keMkhemani. Ewe, so ufikile ke lapho kuzalwa mina phansi kwentaba lapha mina. Ewe, phansi kwentaba ekuthiwa Impamba ngegama. Ewe. Uvile mfo kaMdunge. Andiphuza kuMamsosi. Mfo kaMdunge wathi banaphi nomculo lo kaMaskandi owudlalayo uba ke ubiza ngomculo kaMaskandi? Kudla umculo kaMaskandi ndidibene nawo andiwazi noba ndizawuthi uzizele. Okay. Noba ndihlangene nawo kodwa ke kona ngokuyasithetha mhlawumbe uzoyibona. Umculo kaMaskandi okokuqala nje ndiqale ndilapha eMthatha ndifunda khona. Ndahlangana nomfana ekuthiwa uSithembele. Umabheka madoda. Wow. Sadlala naye ingoma. Umfazi enkungwini madoda. Eish. Sadlala naye uMabheka ingoma, sadlala naye ingoma, sadlala ingoma sale. Album irekhode naye mhlawumbe. Ayikho ingoma ialbum endiyirekhode naye. Okay. Emveni koko ndaba sendiyaphuma mna ndiyaqeda ukufunda la. Ufunda ngabe unit nawo? Ewe ndandifunda apha eMthatha. Ndaphuma ndabheka eBhizana, nandibuye eBhizana yavele yazizela futhi ingoma kum. Yaphinde yeza kum ngoba ndifike kuno principal ebebekhona no tishara bebekhona benza ingoma ekuthiwa iKhotsani. Yafika futhi ingoma ithe ubifika ingoma kwatholakala ukuthi ndinesandla futhi nalapho. Sasuka ndim uGxabaleketile uNtomfuthi wakulobambelela
Usiso wendele lapha kwaZulu oyintombi yakulo umbanyana umbanyana wakulomakhala enkonxeni sakha iqembu esasilibiza ngwamachambokwe kaBhaca amachambokwe kaBhaca intombi zishele ikwantana ziyophi insizwa zikwinsizwa kwelakithi insizwa shele ikwantana lokuvela kwathi ngokokwanda ke kokubona ngathi manje ndiphume esami isithebe ndizidlalele ke ngokumfo kaMdunge lo endiwuye lilonke uthi yonke lento isukele ke kumfo kaMgugwana uMabheka isuke lapho le ndawo isuka kusithembele yonke isuka kusithembele lento mina ngikuthele iphinde ngibe nomoyanyana othanda moya wama unesiciko siphethukayo hayi awuphethuki uthanda ukuthamba wami umoya awufani nowakuyena wayinalento ekuthiwa lufuqufuqu yebo ayikhuluma ngasithembele wayenjalo ke uMabheka madalo mfana senkongwini ehambe sencane insizwa madalo abihambi sencane so ke ngoku ama-album wakho mangapi ama-album wamane kudla eyokuqala yayithi Imambo Emnyama ingoma inayo ejumile mhlawumbe singayikhumbula Imambo Emnyama le wanyatele emsileni Imambo Emnyama angazi ukuthi wenzani umfana ayikhubuza uMabheka emawutshotshana kwazoza impisi ewe ndike ndayibona impisi iza kancane ewe dlula siyayazi kwezinhliziyo alright imake mfo kaMdunge mhlawumbe ungahamba kwami siphinde siwabona amajambokwe kaBhaca phinde buye amadoda because eshaya lamajambokwe kaBhaca amajambokwe angabuya akhonto impossible eSouth Africa siphila ayikho into impossible ngoba ke soyiforce saphila producer manene ngumfaki kwakubambelelo noZweli wakwaNozulu lapha kunomkholokodo so noNtomfuthi ukhona phakathi ewe sisonke so lama album wakho owenze nobambelela naba bantu ubambelela wenzani lapha ubambelela yena ngelaxesha ebe umuntu obendicoacha nje oyena umuntu ewe uyena umuntu obendicoacha endibonisa ukuthi la kufuneka wenze so la kufuneka wenze so la ingoma so ungayikhupha le ewe so isiginci sifundiswa ngubani kahle isiginci ndasifunda komnye umfana wale ngakwithi ekuthiwa usoka liyathandaza kodwa ke yena zangakhuphe uyaphila nangokukhona inobunimamele nje ulindeni bwana enesandla esihleka ngaka manje ulindeni lona yakho kwi-album noba nje umoya wakhe mhlawumbi ke ngokuya i-technology change mhlawumbi ngayo angenza yena unyathela kanjena na ukudlala intamba kwesini waba negama elithi ukuze ukwazi ukudlala isiginci ufuna uthengisa uma ungenaso isiginci awuzukwazi ukudlala mfowamdunge kudala ulapha emculweni kudala kakhulu and ndithanda into ezimbini kuwe udibanise isikolo nesiginci mhlawumbe ungathi ubunzima buba ndawoni xa ujongile kuma-artist ngoba ungagqibele siza uphinde awusamboni ingaba ikhona into edlalwa indima yesikolo kanye sibhudaphi mandibonge kakhulu ukudla kudla kwelo cala lelo thetha kulo eyona nto nje i-motivation nje kuphela ngoba mna kwelami icala akho nto ngixakile uba ndingakhuphi nanini ningakhupha mina it's just nje a matter of time ne-motivation ke uba ewe yona uyabona mina nabo abalandeli abaseKapa nabandifunela now and then befuna amasithi nabaseGoli konke kodwa nje just mfowamdunge uyufumana siba ngamanye amaxesha i-motivation awukho motivated nje mfowamdunge okanye bebekhona nobambelela basuke bedlule benyuka inoba yintoni lethi nayisibethayo mhlawumbe ndithi ngakumbi kwecala lathi liseMpuma Koloni alright thina eMpuma Koloni kusenomsebenzi omkhulu ofuneka siwenzile
Okay. ewe kufuneka siyithathe lento kwimeko yebusiness. Okay. Uba sike sayibamba kwimeko yebusiness then ke sizawulenza ixesha and then sazi futhi ukuthi ke ngoku indlela ebekwenzeka ngayo thina kwelicala lethu as from kumakhala konxini lento ye producer ufumanisa ukuthi I producer sometimes izawuhamba imani ixelela uLanoso ngoba amanani siyawazi kakhulu iyo lento ufumanisa ba ke ngokuyiyo ke ele demotivator ufumanisa ba awupromotekanga ngendlela right. Notsethe nesimbonayo simamele edlalwa here and there ufumanisa into okubana yena xa ujonga kuyadabukisa kuye. Yes. Uyavula dlala radio nonke imihlabathi. Kuye phese kuyadabukisa kakhulu akukuhlanga. That's why ke ngoku kuqale ke ngolento. Indaba enzima. Iwi. Athelela makhodo usayinja ngephini lokupheka. Khala ube ekhaya. Stella umakhodo abusayinja, inja. Vamjo, ndibuyile. Awe tata. Ngithanda mandithanda nomuntu obethu apha esandleni sakhe. Wogqiba wathatha isiginci. Wadlalela abantu waphakathi kwabanye ebebesaziwa into ba abayanga esikolweni. Wabe wena uyile. Yes. Wabe wena uyile. Into endizama uyiqonda ke ngoku into ethi apha ke ngoku kwabanye aba bangayanga uyayitsho into ba ubona ngathi wena yi-business abangayijonganga ngathi yi-business yabo udlala isiginci. Ikhona mhlawumbe into eniye niyenze nina ningama-artist ke ngoku nihlangane ndawonye nibonisane bafethu sibona ngathi ingxaki ilapha kuye baye bathini mhlawumbe. Enkosi kakhulu kudla. Siyayibona siyayizama kodwa ikhona le ndawo efike ibe nzima ngathi thina abantu. Okay. I-business andiyazi noba siyayi-understanda naqala singabantu. Yes. Because basithenze ngabaculi. Mandibeke generally singabantu. Okay. Ngizaya kule ndawo ithi. Okay. Uba ngaba ngoku tata ukudla wena si partnership nawe. Okay. Sizawuthetha nge-shares. Okay. One. Njengoba usine shares nje unento oyijongile ethi what if lo muntu angabhubha. Okay. One. Ingaba sisengakwazi ukuqhubeka. Ingaqhubha njani lento? Andiyazi noba ithini lento ngoba kaloku ithi mayifika kuloo ndawo ithi sikwi business sidibene ngolohlobo esidibene ngalo. One ufuna omnye anyaniseke kunye. Okay. Ukunganyaniseki ke business kuyayenza ingxaki ngoba kaloku yaphi uyakhona mfana ndiya entweni ithi ufumanisa uba ngoku ndiyathetha mna igap izawuba khona because uzawusizela nalesikolo sakhe senje mna sendifuna uzasibetha ngoku sendifuna ichiza masivume uqala ba sisengxakini singabaculi base-Eastern Cape. Yes. Ngakumba apha kuMaskandi masivume ucinga into ba ngoku singonyuleka kanjani. Because akumandanga loba sazi uba bikhona umfaka Mdungu uyacula umhlanga sekhoyo sekufuneka sidibanisile ku right singadibanisa
kodwa ebonakala uba lo muntu kulo muntu bedume izwe lonke. I-problem ikhona ngiyavuma nje ukuthi mangingevuka Mdungi ngiyakhala kule ncoko yethu yes simkhuphe urhulumente sithathe urhulumente bengekho akho urhulumente ngathi ithatha isiginci yocula wasithatha isiginci yocula uyazazi abantu yoculela imali ubuzoyenza kanjani ufuna simbeke ecaleni urhulumente antu wrong antu right kodwa ngikhala simbeke singathi urhulumente asenzele into andithi uyasenzela but ndikhala ke sibe sithi akasibone siyenza andivane ajoyine kube afuna njengoba ndivami ndithetha ngokuthi xa uwedwa okanye sidibene ubuyaqaphela kwezinye indawo uyifumanisa ba abaculi bakhona nabethi kunendawo nje uthi noba uyadibana uyababona ku social media ubona ilabantu badibene but ngomnye unento yakhe nomnye unento yakhe thina ufumanisa bakunqabile ukubona lokho ngoba andazi noba sihleli sibalelene na ewe kukhona ukubalelana nokucingela ukuthi mhlawumbe omnye ungcono kakhulu kunomnye abengangconwanga shem apha ekugqibeleni ewe ndiye entweni ke ethi thina into efana basiyenze kufanele iqala thina apho sidibana khona ingahlekisana ihlomelene okay kungabikho ukubalelana umuntu nomuntu ingxaki emxakile ezenayo and then mhlawumbe xa singanomuntu ocentral kwithi sonke ongazuthatha cala futhi because ubuyabona nakwezinye indawo inyaniso asinoyibaleka uthi nasebalisa nomnye umaskandi uphumelele abalisa into kokubana kwaye kwafuneka into kokubana makube nestrategy ezisetyenziswayo bamba kanjalo ke mfowethu ngibala be-25 zam sakufuna lo 10,000 nabalishumi ngoba ndifuna 150,000 mna ndimo usebenza ndimo nami ndihola iseke nijonge lo ndawo manje ukushiye mntamntu ngokana ugqibela uvala ndiyakubona so hayi vele womniwa mntamntu no animwanga okay ndiyayibona ibalekile lento itshoyo tata uGudla abanye bangayazi abanye bangangayazi okay ngoba ke yabona indaba ye-percentage asimasingayibaleki into ye-percentage tata uGudla yaziwa nguwe nami naba bambalwa abantu abayazi i-percentage uba i-countwa kanjani okay yayibona abantu xa kufikelelwa kwi-percent bavele bathi bona abafuni percent bafuna imali nazi ke nikholwa ibalance banayo ne-percent yeah ndizama ukuthi ke ndiyayiva ngale ndlela oyibeka ngayo ewe uyabona kona hayi ziyafuneka nyani i-workshop ezi-related kule nto othetha ngayo nale percentage ukuthi i-percentage ihamba njani nje buyichaza qho ke ngoJanuwari ndibalele imfundiso ndibalele intshumayelo kule radio yoba ebethuna kanizamini ngoba ndiya kula ndawo ithi hayi asibinazi manager imanager ngandithe ingayintombi yakho endala esesikolweni imanager ngangudadewini ingangumzala wakho akunyanzelanga uyolanda umuntu ozokwazi ukumela akwazi ukufuna ntoni akwazi wena as i-product yakhe ayithengisayo yena awunyanzelanga hayi zawufuna umuntu onoqhina uneqhina kuhleka mfowethu imanager ozoba nguwe xa ungekho wena kuloo ndawo nozokufikelela kule ndawo ofanele ufikelele kuyo xa wena ungakwazi ufikelela wena ube se-production ukhalisa isiginci uphuma ingoma umbila vuti bayi nokuhle bathakazi Mhlobo wenene FM